Matikadi kita LTO, katima LTO. Matikadi kita B&G. Amo na kuno dinhi iton kuan, bag-o nga opisina iton LTO, Land Transportation Office. Tikang pala kita sulod, ano. Naghunahuna adto nga in 3 days, pwede naton pamasiton mga aron pasaylo. Kinatagan naman kita hin TOP, Temporary Operator's Permit. An siring ha aton, within 72 hours, pwede naton magamit an aton TOP as valid driver's license. But exceeding to 72 hours, diri na kita pwede mag-drive hin motor nga amo ini it babasihan nga lisensya. Mahitungod, oras kita ha taraan an magawas, bangin kita mahagod it aton lisensya, an tinatawag nga driving without license. Pati motor, mahakukumpiska. For public information, first offense, 5,000. Second offense, 10,000. Third offense, 15,000. Fourth offense, waray ka na lisensya buong buhay mo. Ada iton ha Republic Act 9013, tinatawag nga Anti-Distracted Driving Act. Nakaligot kita kan Kosya. Kumusta na? Miss you, miss you na. Uy, ay, ay. Badaw. Ano ni kay may da kuan misa. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is June 27, 2024, time check. Mga alas 9:30. Oh, ha? Let's go. Oh, yana, Huwebes, ano, adlaw, baga madurudumlumay. Oo. Kakulop, patron ha Santo Niño. Matisugad anay kami, alagad kami. Matisugad anay. Baga, oh, madurudumlumay, ano. Matisugad anay kita ngadi ha kuan, LTO, ano, para baga i-settle naton. Kay baga gintagan kita hin 3 days nga ma-settle naton. Sana, ano, inin mapasaylo kita. Hoy! Mangaro na la kita hin pasaylo kun ano man. Kumbaga, pamati ko, di kita tada makabayad nga 5,000. Señor San Miguel. Oo. Aton man sayop, dapat unta may-ada ta dinhi baga tinatawag nga cellphone holder. Oo. Naha-timingan gud la kita adto, Tonyo. Naha-timingan, pastilan. Oo, kataliwan, kakulop, ano, namatron kita. Para na kita makabuwelta ngadto kanda Sakop Louie. Kay ano, kay tungod nga inin nag-grocery kita nga daan. Pinalit kita hin napulo ka packs. Oo. Tapos, ginkita-kita ko an bugas, baga amo ito. Gabay pumalit hin usa ka sako. So, kun usa ka sako, 50 kilos, it magawas ito ngada, posible, oo, 50 kilos kasi, 50 kilos. Kun 3 ka kilo, mga 16, tama ba? Oo. Kikita-kitaon naton, ano? O, babatag-batagon ta. O, kay baga importante gud man it baga bugas. Yana nga panahon, pastilan. Salit waray kita mag-aasawa. Kay tungod nga makuri an at bugas. Mamahal. Maupay kumbaga it at maasawa. Amo it magbibinuhi ha at. Okay. Malay mo, an sinisiring pa nga kanta, balang araw, ang babae, ay, manliligaw, ang binatang Buntay Boys, walang hanapbuhay. Oh, oy, happy birthday ngay-an kay Sangkay Carl. Ani nga nga Sangkay Carl, ano? Oo, siguro baga, amo adto niya sinisiring nga pwede hiya makabakasyon after 3 months, tapos 2 weeks ada. Iya baga bakasyon, mabalik liwat hiya ngadto. Ay, okay. So, bali, amo ito, ano? Ngan kataliwan, may-ada pa na gihapon istoryahon. Ano pa ini? Ini nga panhatag, baga aton ini babatag-batagon na, ini sorry la aton baga, guruyag ko man buhaton nga tanan panhatag. Pero kay otro man gihap, ano? Eh, pray la naton, ano? Nga inin magpadayon ini, magtumubo pa inin nga aton mga magsurunod, ngan mga subscriber. Nakakuan ka man, ano, pagbibisan it padi, ano, kuan it pagkaon. Pagkatay mo pagbisit padi, paspas ka daan nga tut pinggan, kun tali bibidyohan mo it mga pagkaon. Di kay ikaw nauna, di ka na magpipinila. Oo. Amo to ni style. Uy, shoutout kita ngay-an dida, ha. Oo, shoutout kita dida may kuan, may Santo Niño, kanda Karaunan ni Man Juan. Baka kay nakatugob-tugob kita ngan kanda Louie. Didto kita kaon. Ada kay waray na kita makabuild ha ira. Amo to nga nag-inulian liwat kita. Ta kay makusog an uran, nakuanan kita, nabarhibhian. Kabarhibhi, Ginoo, pastilan, Ginoo. Maagi anay kita ha Hypermart, ano? Pag-ingada na ta Hypermart, amo iton nga nag-grocery kita, nag-grocery anay kita. Oo. Oo, asya ito, nag-grocery anay kita. Kanan napulo anay tingan ta adto. Oo. Yaya na, pinalit kita, binuton kita, binuton kita hin kuan. Binuton kita hin sako-sako nga bugas. Speaking gihapon, ano, naton, amo ito, pasaylo ak niyo, ano, kung baka may-ada ko man baga nabuhat, nahapos, nga diri maupay. O, ayaw gad kay inin, amo la it kalipayan, Facebook. Kasagaran, aada ngan la permanente ha Facebook. Inin, diri kay, diri la rumamay. Ikaduha ko na iton. Noon na, nahapuan gihap ako an akon syahan nga account. Ayaw gad na kay pastilan. Ginaagmahan ko iton para la makag-post. Nakakakuan na kita mga aton mga binubuhat, didto na diri ha Tanauan, dapit. Mga magtirinda, ira mga kun ano man. Kay ito nga pinaagi ba, pagsugad ba, inin maka-promote kita. Diri man ako naaron bayad. Diri ngani ak napalibre. Nabayad la ako iton akon kinakaon, kumbaga may-ada man iton akon ginbloblog nga karaunan. Kay, pastilan, it ira iglilibre, ira na iton kuan. Ira na iton intalon nga siring pakita. Oo. Ira na iton baga ganansya. Ta ibanan ta pa. Diri maupay. Amo iton nga ako, na diri gud ako magkukuan. May-ada nakuan ha akon nga pira it bayad, siguro it bayad. Usahay, may-ada la iton baga nahatag hin pahalipay. Hin-o pa ba naman kita nga diri makarawat hiton grasya, di ba? May-ada iton naaron GCash. Usahay na, diri la ta paghahatag kay ano, baga makarawot. Gabay kita mangutang. Oo. Anyway, sugad iton nga pamaagi, ano. Pasaylo ak ni, ano, kumbaga na iya na ako ni naistorya ha iyo nga kagab-i, ay, gusto la na akon account mawara. Lagi, Ginoo ko, sorry gud la, sorry, sorry, sorry. Ha? Oo. Ay, siring pa, dinhi ha social media, alangan pa man kita magpakita iton aton karautan, ano? Siyempre, baga, ginaalagaan ko inin. Bisan naman na la baga ha iyo pagkita, no? Ha iyo pagkita, Ay, iyo nababaroan. Ay, iyo ano man nga mga siring pa nababatian nga mga sumat-sumat, kun ano ako, inin, magpabilin na la iton, an tinatawag naton nga 25%. An 75%, an social media, basta ka ngani magsumulod hini nga digital creator, ito imo kinabuhi, natural, aada ha publiko. Kun nag-aano ka, tikain ka, ano it im kinakaon, ano it im papalit, ano it may-ada nimo, pero diri iton paghambog. Iton, nalilipay la iton it sagdumara nga hira, nakab-ot nira, napalit nira, pinaagi nira pambimbasog. Diri iton sadang marauton, diri iton sadang baga kaawaan, kay tungod kay iton, inin kalipayan iton nira nga amo ini, pasamwak, baga nag-post sa Facebook, kun hain hira nagbabakasyon, ano ira pinangangaon, di ba? Kita, diri kita makakasiring pa, we cannot please everybody. But sana, ano, diri marauton, ano, kumbaga, ano man, sugad ako yana, pawaray-waray, diri pa ko riko, naghihinambog na ako. Kay ha oras ngani nga baga magriko na kita, di na ka mapapausa nga hi ako in naghihinambog. Oo. Katima hini nga di ngay-an, yana ta bubuhaton, o sumasporta, kilaban na ta din mangrawon. Oo. Matikadi kita LTO, katima LTO, matikadi kita B&G, tapos Nurunian, may-ada ta kakadtuon, may-ada ginpapadulhan, ano, 2,000 daw, 2,000 kapin. Oo, oo. Oo, kay ambot ka, ito niya, nakilala ko niya, baga, iya ko ito nakilala, ito nga tawo, an una pa, an una pa kuno, nga makusog-kusog pa siya, nagpipidikab in talon, nga ginkatuman nga waray niya ginparasahe. Laga, ginhimuan na la istorya. Ginhimuan na la istorya. Oo. Nagpipidikab kuno in talon, waray kuno ka tagin kuan. Ano pa inin? Waray kuno hiya makagpasahe, kay waray kuno niya hadto kwarta. Oo, kuntaloy. Amo ito nga baga ginlibre kuno hiya, tapos gintagan pa gud kuno hiya hin piso. Totoo ka naghubutan, malabad-labad, ano. Anyway, amo ito na sinisiring, ha? Oo. So, ano rin yan, makadto kita, dadagan pa gihapon hin baga grocery. O, labot la niya 2,000, tatagan ta pa gihapon han grocery. O. Anyway, thank you, thank you, thank you. Okay, Nurunian liwat. Amo na kuno dinhi iton kuan. Bag-o nga opisina iton LTO, ha? Matusugad kita nga dinhi. Kaya kita diyan may MacArthur, MacArthur nga kaagi, kikita mo na ini. LTO, LTO, LTO. Where are you? Adto man kay kulay blue. O, an dinhi gihapon nga DSWD, Department of Social and Welfare. Regional Highway, ano, SPD man ini. Nga. This is where your taxes go. Awa, di LTO. Ay, LTO. LTO. Housing. National Housing Authority. Oh, man. CHR, Commission on Human Rights. Oo. Okay, oh. Ay, na. Awa mo na ini. Land Transportation Office. Paparungon ta it camera, kabahin diri kita pwede. Didto, adto kuno didto pagparada. Daw, Tonyo. Oo. So, tikang pala kita sulod, ano, bad news. Ano ko nahunad to nga within 3 days, Pwede naton pamasettle mga ron pasaylo, without fine, ta kay kinatagan naman kita hin TOP. Ano ba TOP? Temporary Operator's Permit. Ada base na ginkahimangro dida nga Land Transportation Office. An siring ha aton, within 72 hours, pwede naton magamit an aton TOP as valid driver's license. But exceeding to 72 hours, entonces, diri na kita pwede mag-drive hin motor nga amo ini it babasihan nga lisensya. Mahitungod nga ha oras kita hataraan hin mga sugad kanda Sir Alvin, an magawas, bangin kita mahakuan lugod it aton lisensya, an tinatawag nga driving without license, pati motor mahakukumpiska, Señor San Miguel. So lesson learned, ano, ini, siring ko pa man ha imo, ha iyo, komo kita in baga nagburubalabag, it aton pa, tungod man baga buruhaton ha publiko, 75%. So, amo inin, tungod kay nakada kita ha publiko ini nga binuhatan. Lesson learned for kuan gihapon, for public information, nga delikado, diri pwede magmotor. O diri pwede magmotor, diri ka pwede mag-cellphone samtang nagmomotor ka or any motorized, like sarakyan o kun ano man. Oo, lesson learned, ano, mga kasangkayan, inin, adto diri man adto baga sinisiring pa tinuyuan, nahagian gud la talaga. That is what we call perfect timing. No, natara, nasampulan kita, no? Oo. Dito kay delikado, kay first offense, 5,000. Second offense, 10,000. Third offense, 15,000. Fourth offense, ada kay waray ka na lisensya buong buhay mo. Ay, alagad it 15 mil, alagad 10 mil, bisan ngani 5 mil. Oo, anyway, lesson learned. Ayaw nga ayaw kay for the safety gihapon ito kay aada iton ha Republic Act 9013. O, an tinatawag nga Anti-Distracted Driving Act. O, tala makadilot kita kan Kosya. Oo. Kay madulong kita niya. Kuan. Madulong kita niya sweater. May-ada hay ginpapahatag. Lago di Kosya. Oo. Kumusta? Panhol pa man ini. Kumusta na? Miss you. Miss you, miss you na. Ada an kuan, ada an, ano pa ini? Yan, pinauran. An sweater nga darag. Ano, kukuhaon mo ng kwarta? Pira? 500 da. 500. Imit-imit mo lagi, hap. Pasalamat anay hin sponsor. Charot. Ginano ka man? Ha? Text, text. Ano kita? Thank you. Okay. Ala, siguro na naman ini. Bangin ibadto niyan nga kuan, it aton istoryahon. Oo, kay para diri malaba, ano? Oo, ibahon ta la adto nga content. Naigbos na liwat kanina, didto pag-post ko han nakadto ka may Baras. Nakuan na liwat han password. Maupay kay gin-cancel. Ano ba ini natatabo ha aton kuan, Facebook? Anyway. Again, this has been your friend from another star. Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo, good night, sweet dreams. Momoa, chup chup.